Fabienne Fischli vient de Wädenswil, 28 ans, dynamique. La couleur préférée peut-être? Bleu. Et toi? Das ist Benjamin. Wir haben uns kennengelernt an einer Tagung an der PH in Zürich. Er ist 33 Jahre alt, kommt aus Marsch. Ziel von so einem Austauschlager ist natürlich, dass sie vor allem ein bisschen mit der Sprache in Kontakt kommen und wirklich einfach probieren, mit den anderen zu reden. Ganz einfache Sätze und wie alt bist, wie heiß ist und sie einfach so ein bisschen die Angst vor dem Reden und dem Kontakt mit der Sprache verlieren. Alors ce type de camps bilingues, ils sont bénéfiques pour les élèves, pour lier des liens, pour avoir du sens dans l'apprentissage de la langue cible. Durch das, dass da niemand daheim ist oder in die Schule geht, glaube ich, dass es für alle eine neue Situation ist. Niemand hat Heimvorteil und alle können wirklich von neu starten und wenn sich so ein bisschen durchkämpfen und den Kontakt suchen. Le but, il y a un paysan qui nous a demandé d'enlever des arbres parce qu'ils veulent faire monter les vaches pour qu'elles puissent brouter. Es ist schwierig, aber wir kommen durch und eben Handzeichen, also irgendwie geht es. Kannst du die wichtigsten Eigenschaften der Waadtländer Schüler beschreiben? Wie ist es, mitten in der Natur eine andere Sprache zu lernen? How is it à la nature apprendre l'allemand? Tu peux expliquer les caractéristiques des enfants de l'école ici. Ah, C'est bon ou c'est it's like Ah, c'est bien d'apprendre l'allemand dans la nature. yes, yes. Ah, je trouve que les enfants de sa classe et le mien, au début c'était un peu compliqué de s'entendre. Mais là maintenant ça commence à être plus simple de communiquer, on parle en allemand, en français parfois. Links, rechts, was nie so richtig gesessen hat bei mir, ist jetzt plötzlich so da, weil so während man einen Baum umtransportiert, so muss sagen, mehr links oder mehr rechts. Aber ja, ich glaube, da ist schon etwas, ich habe schon sehr viel Französisch gelernt in diesem Camp. Et puis franchement ils sont cool, ouais, je les aime plutôt bien. et surtout quand on fait des choses, c'est pas comme si on était enfermé dans une pièce et qu'on parlait pendant 1 heure. Là, on fait des trucs et on dit « Ah, Achtung, trop d'arbres !» Wir werden uns heute vorstellen. On va aujourd'hui se présenter. Nach diesen 4 Tagen nehme ich ganz vieles mit. Wir haben viele Höchst und Tiefs gehabt, glaube, wie so ein Lager halt ist. Zuerst haben wir wirklich so ein bisschen Hemmschwellungen gehabt und nach dem Atelier, das wir gemacht haben und so ein bisschen den Austausch gefördert haben, haben wir einen ganz tollen Moment gehabt, wo einem natürlich als Lehrperson sehr freut. Alors le fait de partir en camp par rapport au programme, en aucun cas ce sera une perte de savoir sur la planification. À court terme peut-être, elle peut être vue comme quelque chose à devoir rattraper, mais à long terme, l'expérience fournie du camp aux élèves permettra sans doute de bénéficier d'une meilleure confiance en eux déjà, et puis d'une autre expérience que celle de la classe aux élèves. Pour moi c'est un réel plus que d'avoir été soutenu, notamment par ce partenariat de Zurich et de Vaud. Et puis tout ce soutien nous ont permis
de réaliser ce cours de manière propice. Et son film préféré est Interstellar. D'avoir une collègue qui enseigne le français à mes côtés pendant cette semaine, ça m'a clairement aussi ouvert les yeux sur d'autres pédagogies que notamment Wädenswil ont, et plus particulièrement Fabienne. Et puis aussi au niveau de la gestion de classe, la manière dont elle a pu gérer les problèmes, l'ouverture d'esprit qu'elle a pu avoir durant cette semaine, ça m'a aussi apporté quelque chose en tant qu'enseignant. Je suis conscient de tout ce que les élèves ont pu gagner durant ce camp. Le meilleur sera à venir avec des souvenirs qui vont rester. Der Austausch mit Benjamin ist ganz gut gelaufen. Man hat so ein bisschen gemerkt, dass zwei Welten auch aufeinandertreffen, so ein bisschen vom Kulturellen her, vom Organisatorischen. Das war ein bisschen eine Herausforderung, aber es ist sehr gut gegangen. Wir konnten gut Sachen aufteilen und durch das ist auch die Woche dann gleich gut rausgekommen. Und die Woche war tiptop. Wir konnten uns gut abwechseln, zusammen arbeiten und er ist sicher ein neuer Freund, auf jeden Fall.